Ya. Sini dulu. Sini. Ya, berapa ini mau urusannya? Itu beneran golong. Apa? Dia bilang apa? Lanjutin kakak. Lanjutin kakak. Dia bilang. Jangan malu-malu. Ayo. Oh iya. Saya baru juga sampai sama Bang Adit, abang bacotnya udah nyerocos aja ke ibu arisan. Mohon maaf Bang kalau kedatangan saya sama Bang Adit sama orang tua sama rombongannya kagak ngenakin di hati saudara-saudari cangcingnya babe semuanya. Sebelumnya saya pengen ucapin dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tadi baru tandanya orang Islam Bang. Bangun dari atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudari di depan? Rombongan Bang Adit baru pada sampai. Tukang jamu sampai kenceng Bang. Oh, kedondong di pinggir batu. Oh, ini tetamu baru pada datang. Tolong dong Bang bukain pintu. Lu kira gua pembantu, lu main bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu gua ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana lewat kampung juragan gua Bang, kudu permisi. Oh, jadi Bang Adit sama orang tua sama rombongannya kalau datang kemari kudu permisi Bang. Kudu Bang. Bang anteng-anteng anak keramat pohon bibit di Kalimati. Artinya? Saya datang sama Bang Adit sama orang. Oh, sekiranya abang terima dengan senang hati. Jauh-jauh Bang Adit datang kemari mau diterima dengan senang hati Bang. Sekiranya begitu Bang. Bilangin Bang Adit makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Adit udah datang kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Waduh, abang ngebacot dari tadi lantaran abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Adit datang kemari. Lah mau ngapain mau cuci piring di mari, gua kagak kasih tahu. Waduh, Bang Adit kasih tahu Bang Adit datang kemari pengen ngapain? Hah? Kasih tahu jangan? Kasih tahu. Kasih tahu. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan cantik dalam, gak bakalan Bang Adit yang udah ganteng saya bawa kemari. Lantaran siapa? Lantaran Neng Bella. Neng Bella di sini ada tiga. Neng Bella yang mana? Aduh Bang Adit. Datang kemari lantaran Neng Bella yang mana Bang Adit? Hah? Yang cakep. Oh, yang cakep. Gua tahu yang namanya Bella cakep, nama babanya siapa? Nama babanya siapa Bang Adit? Haji Surahmat. Hah? Siapa Pak? Haji Edi Surahmat. Haji Edi Surahmat, apa yang benar di mari tempat? Benar Bang Haji. Kagak salah Bang Adit beli lemari tapi saya rusak daun kuncinya. Kagak salah Bang Adit datang kemari tapi saya tuh bobel udah gue yang punya balik lu. Bagaimana Pak? Jauh-jauh dari lama. Ada Bang Adit dari yang punya Bang. Sampai kita balik, sampai kita kawinin cabai-cabean aja. Terusin Bang. Hah? Terusin. Bang Adit ikutin pantun saya mau nggak? Hah? Curug-cuk kuburan sini. Curug-cuk kuburan sini. Kuburan Islam saya ngajiin. Kuburan Islam saya ngajiin. Artinya? Biar kata Neng Bella udah ada yang punya. Biar kata Neng Bella ada yang punya. Nih Bang Adit tetap bakal jadiin. Nih Bang Adit bakal jadiin. Oh, memang keras gak bakal mundur. Ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Artinya? Biar kata Bang Adit mati bekalang tanah setapak kaki nanti Bang Adit mundur. Galak juga lu. Oh, udah bayar PHK. Bilangin Bang Adit masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mah ditusuk dalam kali kudu buangin. Palang pintu abang belum kirim abang masuk, belum abang turutin persyaratannya. Oh, jadi kalau pengen dapetin Neng Bella udah ada syaratnya Bang Adit. Waduh, Bang dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu terus airnya. Artinya? Kalau emang pengen lu begitu maunya coba sebutin apa syaratnya. Anak kodok di atas sepatu dia ngendolor tangan satu. Bang Adit mau dipungut menantu mesti bongkar gua punya palang pintu. Waduh, kudu bongkar palang pintu Bang Adit. Bisa kagak? Kudu bisa silat. Kudu itu. Bang, anak monyet nyariin kutu. Matiin kutunya tuh siang. Lo pantun Rian, belum rapi pisan PA. Pantun lu monyet aja di bunga. Bang, anak monyet nyariin kutu bilangnya nongkrong di atas bang. Artinya? Jangan kasih cuma bongkar palang pintu. Noh, masih ngiling Bang Adit injak jadi tahu. Hebat juga. Oh, hebat Bang Adit. Bang, udah lupi dari tanggal ke depan mati cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang hadapin jago sini dulu satu. Pengen tahu? Pegangan. Ayo. Jagoan gua nih. Oh. Coba lu pengen tahu. Jangan banyak-banyak, banyak dikit bayarannya sama. Baru dibilang bayaran dilemparin gocapan. Oh jadi abang palang dadanya? Palang pintu sekalian gua gampar. Palang pintu bang. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta sayang patah-patahi. Hebat juga lu. Oh, abang mau tahu yang nama jawara? Nih cuma satu yang belum ada yang kalahin. Oh, belum ada yang ngalahin nih. Lihat nih bang, sayur kelor enak dimakan, apel lagi tambah ikan pedas. Pelor kagak mempan, kecuali kalau diberi janda. Waduh. Musrik. Musik. Oh, berganti. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan? Palang pintu gentar. Promosi dulu lu, Jer. Ayo. Bambang, lawan. Mana? Lah, ada gua. Maju. Gua sekali tabuk dapat gocapan. Saya tabuk kocap. Ya, sekali tabuk kocap. Muka gua bengap. Coba begini lu. Coba. Nah. Pegang, Jer. Sekali lagi gua tanya Bang Adit, ngapain datang kemari? Buat nganterin Bang Adit buat duduk di persalinan. Pelaminan, sialan lu bikin gua kelahiran. Pelaminan. Pelaminan maksudnya? Iya. Pelaminannya gua rubuhin. Ya, gua duduk di karpet. Karpetnya gua bongkar. Gua duduk di ubin. Ubinnya gua kejik. Lu jawara sampai kuli. Ketakutan duluan. Gua pindahin ke kamar. Apaan lu bilang? Pindahin ke kamar. Pindah ke kamar. Iya. Kamar mah gua ikut, Pera. Gua kamar. Orang nikah. Ayo. Lah ayo. Tar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Artinya? Jauh gua tembak deket gua potong. Nih hari bangke lu geletak. No, biar rombongan Bang Adit tanpa digotong. Galak juga lu. Gua galak. Terakhir kali Bapak Haji bilang, Bang, beliin saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem, mendingan saya tinggalin tali persaudaraan. Alhamdulillah tadi Yan begitu ya Bu ya. Oke, gua brek-brekan dulu. Damai, damai itu indah Yan. Waduh. Buset, gampang. Lu bohongin gue. Bodoh amat. Jangan aja lu bohong gue sendiri gue bohongin. Mau lu apaan? Mau gue sendiri gue bohongin. Buset. Ayo. Pasang. Hap. Wes. Tuh. Hap. Wes. Wes. Gampang begini doang, Bang. Ya elah Bang Adi. Nah, begini doang. Halangin kita nih. Gampang, Bang. Lu jangan pelotot-pelotot. Anak bontot dikasih golok. Ya. Minta pepek kudu diturutin. Lu melotot tar gua colok, ntar biji mata lu gua keluarin. Golok banget. Buruan. Buruan nih hari gua pretelin nih jaware lu. Wes, go. Awas. Wes. Awas kaki lu. Lah buset, jangan saya. Apa aja, Ron? Yan, yang ada gua lawan bapak aja durhaka, ya. Balik-balik jadi batu. Bang, golok gua golok. Ya, baru pengen pantun gua. Apaan tuh? Wah, cepet. Dari mana? 400.000. Dari sono. Iya, sono lah. Dari sini. Kita Bang Adit lagi. Rokok kantong, lang rokok kantong. Nyawer. Bang Adit tuh rokok kantong. Nyawer. Pahanya gatel. Bang, golok gua golok tajam pagi di asas yang di Gerinda. Ngomong depan gua jadi kebanyakan kejam, pulang-pulang bini lo jadi janda. Apaan? Bini lo jadi janda. Apaan sekali lagi? Bini lo jadi janda. Bini gua polu sialan. Kurang ajar, Pak. Yan. Lu jangan menjadi-jadi itu beneran lu. Ponakan lu jadi yatim mau. Bercanda sialan. Saban bulan lu mau ponakan lu. Buset. Ayo mainin terus. Pegangin tuh kocapan gua tuh ya. Jadi apa-apain. Gua nyari duit capek. Aduh, kocapan gua. Udah ketakutan. Nyarinya capek. Ya, gitu Yan. Ya mau beneran Yan. Empok lu lagi ngambil apa lagi nih? Lu ngomong-ngomong ya, Pak ya? Belum ditamit. Munduran. Kali ada mau lempar bocapan lagi. Gue nungguin ini. Tajam Bea sini. Tayo-tayonya mau diambil aja. Lato-lato gua mau digorot. Mana jago-jagonya lagi? Ada tuh lagi. Apaan bang? Oh, jadi abang jagonya. Iya bang, kalau abang nyari jago, ayo mundur bang. Oh, begitu. Tapi kalau abang nyari orang ganteng, ayo maju. Buset. Bang, lu denger ini bang. So ganteng. Ini apa? Gua pengantin dari kecil, gua rawatin, udah gede pengen rebut, enak aja. Emang lu siapanya, Bang? Lu tanya orang kampung sini, siapa yang nggak kenal? Lalu siapa? Bu, kenal, Bu. Bu, Kenal gak, Bu? Kagak. Kagak kenal. Lu siapa? Bang Mampang beli pal, Iya. jangan lupa beli kue. Oh, begitu. Bilangin juragan lu, gak gampangin dapat mantan gua bang. Wah, lu banget. Mantan apaan lu? Mantan bantu. Gulali gula Jawa, mie tetek ayo penyet. Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Bang paling enak makan ikan penyet, Iya. bikin mulutnya pakai gerondong. Lu kata muka gua ketek penyet, tapi banyak sini perempuan sini minta gendong. Ah, jangan banyak. Set, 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 set. Apa lu? Set, set. Kata juga apa? Lo berantem aja soal nyompotin duit. Lemparin duit urusan gua dah lanjut. Lah bodoh. Gua udah nyampe berekan dulu, Ben. Pohon mangga matanya gelantungan. Dimakan enak rasanya. Oh, gitu. Bang Ardi yang datengnya nggak ketulungan, ditunggu sawerannya. Oh, jadi. Ini gua garot. Gua garot. Ada kecil takut. Mana kamera? Kamera, kamera. Kamera, kamera. Iya, coba. Hai, set, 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 ja. Hai, set, set, ja. Wah, ja. Hah. Mana? Ini. Mana? Ini jatuh. Ya, Jatuh. sini dulu. Sini. Sini. Berapa ini mau urusannya? Itu beneran golong. Dia bilang apa? Lu ada orang. Lanjutin kakak. Lanjutin kakak. Dia bilang Jangan malu-malu. Ayo. Oh iya lu. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang ayo udah kagak mampu menit, apa yang lawan sendiri? Yang lawan, buset. Lanjutin, Bang. Gua dibayar, Bang. Oh, begitu. Iya. Bang paling enak beli sate. Oh, begitu, Bang. Di Keramat Jati. Lu ngomong jangan kate-kate, Bang. Takut cekek sampai mati. Hi. Set, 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 set. Ya. Ya. Gua baca gua. Dijilat itu lu rasain. Batu cici dijilat itu. Ketawa gimana? Bye-bye anak kecil. Enggak ya. Hah. Kemet galak ya kalau gimana ya? Hei, hei, set, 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 set. Awas. Awas. Kalau dia ambil. Jago banget ikan. Ini baru golok. Udah, Bang, sundul, jangan takut sundul. Sundul goloknya. Sundul goloknya. Jago juga, Jangan Bang. takut segala pakai panglima lu. Golok ntar bini gua ambil. Buset. Hei, hei, set, set. Hah. Nih, gua ambil. Nih kalau gua ambil tadi ini lu gua ambil. Buset. Lu mau bini gua ambil bini. Amit amit. Gua kasih. Hah. Hei, set, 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 set. Bye-bye. Kemet pulang. Hei, Heh. hei, hei, set. Gua kesian. Kasihan banget. Ya, sore anaknya ulang tahun. Bang, gimana Bang? Rasa-rasanya jagoan abang udah pada rontok semua nih. Apa Bang Adit sama orang tamu rumah udah boleh masuk? Ntar dulu bang. Wah, masih ntar dulu aja. Bang Haji tadi pesen sama saya bang, nyalawan pakai baju hitam pulang mampir ke Pondok Reji. Gua kagak pengen ngeliat tuh Bang Adit cuma bisa berantem, gua pengen tuh kan dia bisa ngaji. Waduh, jangan takut, jangan bimbang Bang. Asal abang tahu nih Bang Adit seminggu dalam Gua masjid. udah ngaji. Dikunci marbot. Malu-malu pengantin. Bang, tunggu ketan jadi guni tapein. Bertahun-tahun Bang Adit bisa ngaji. Lagu sini yang meminta saya tarikin. Mas bener nama Ustaz Ustaz Adit nih. Bang Adit, Bang Adit. Bang Adit yang lo enak keker, yang ini wuh belonjol. Ustaz Mir, kurang ajar lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. soal akhiratnya juga bang. Bagaimana bang? Apa Bang Adit sama orang tua sama rombongannya boleh masuk? Bang, saya juga bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga bang, pengantin yang kayak Bang Adit yang ditunggu-tungguin. Alhamdulillah kalau begitu bang, bisa ngaji, bisa silat, biar bisa jaga bini, biar kagak digoda sama buaya darat. Saya ucapin bang buat sama Bang Adit sama orang tua sama rombongannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.